Na imbagadamag Biblia, Obadias, umuna a kapitulo. Daytoy iti padto ni Obadias ti sao ni Apo Dios, maipapan iti nasyon ti Edom. Dusaon to ti Dios ti Edom. Imbaon ni Yahweh dagit adipen na amapan kadagiti nasyon. Ket nangugmit imbagana, agsagana kayo, intayo gubaton ti Edom. Kuna ni Yahweh ti Edom, pagbalinan kanto anak kapoy, ket lalaisan da kanto dagiti amin. Inalilaw na ka iti kinapalangguad mo, nasarikad kedan ti pasig abato, ti kabiseram. Ada kadagiti nangato abantay ti balay mo, gapo iti daytoy kunam iti bagim, adda aya makabael amang ibaba kanyak. Uray no agbalay ka iti kas kangato ti umok iti agila. Ket kasla adda iti ayan dagiti bituin, ibaba kan tulatta. Numay dagiti mananakaw iti rabii, dagiti la kayat da ti alaen da. No agburas dagiti tattao iti ubas, adalatta ibati da. Ngem inkisap da kayo, anamin pinsan dagiti kabusoryo. Da kayo akapututan ni Isaw, nasamsamon dagiti gaming yo, liniputan da kayo dagiti amin akakaduwayo. Pinaksyat da kayo iti mismo apagilyan yo, pinarmek da kayo dagiti tattao, anakikapya idi kada kayo, dagiti gagayam yo, akinasango yo iti panganan, nangikabil da iti pangipalabugan da kada kayo. Ket kunada, sa dino ti ayan, iti kinasirib na, iti aldaw, apanang dusak iti Edom, dada elekto, dagiti mamasirib at tao na, ket pukawag to ti amin na kinasirib da. Agbuteng to, dagiti man nakigubat at tagateman, ket matay to, dagiti amin a soldado iti Edom. No apay amadusa ti Edom. Gaputa tinakawam ken pinapatay mo dagiti kakabsat mo akapututan ni Jacob. Madadael ken maibabain kanto iti agnanayon. Iti aldaw panang reba dagiti kabusor, kadagiti ruangan dagiti kakabsat mo. Nagbuybuyal atta iti inaramid mo. Mayarig ti kinadakes mo. Iti kinadakes dagita anang italaw kadagiti kinabaknang ti Jerusalem. Ket nagbibingayan da, san ka kuma a nagragsak, gapo iti daksanggasat a napagteng dagiti kakabsat mo ijay Huda. San ka kuma a nagrag-o, iti aldaw apan nakadadael da, saan mo kuma a kinatawaan ida, iti aldaw apan nagrigat da. Saan ka kuma asimrek iti syudad, dagiti tattao, tapno agragsak ka iti panagsagabada, di mo kuma sinamsam, ti kinabaknang da, iti aldaw ti panakadidigrada. Saan ka kuma anagyan kadagiti, nagsasangalan ti dalan, tapno tiliwom dagiti agpanggep ngaglibas. Saan mo kuma nga inyawat ida, kadagiti kabusor, iti aldaw panagsagabada. Ukumanto ti Diyos dagiti nasyon. Asidegan ti aldaw, inton siya ni Yahweh, ukumag dagiti amin na pagilyan. Edom, maaramid to ken met ken ka tikas iti inaramid mo. Lakamem to met timpak palakam mo. Ininom dagiti tattao, tinapait ako pa, ti panakadusa, iti nasantuan aturot ko. Uminom tumot, dagiti amin akabangbang a nasyon, iti napapait pay ako pa, ti panakadusa. Arub o bandanto amin, ket agpukaw danto. Ti panagbalegi ti Israel. Ngem adanto dagiti makalasat ijay Sion, ket agbalinto ti bantay a nasantuan a disso. Tagikwaen tumanen dagiti tattao ni Jacob ti daga ako kwada. Kaslan to apoy dagiti tattao da Jacob ken Jose,
Dadaelen danto dagiti tattao ni Isaw, ket ikisap danto ida akas iti panangikisap ti apoy iti garami. Awanto ti makalasat akapututan ni Isaw, siyak ni Yahweh tinagsao. Umayto dagiti agnaed iti akin abagatan ti Huda, ket sakupon da ti Edom. Dagiti adda kadagiti akin laot nga risadsad dagiti turod, parmeken danto ti Filistia. Tagikwaon dagiti Israelita ti daga ti Ephraim ken Samaria. Matnagto ti Galaad iti ima dagiti tattao ti Benjamin. Agsublinto ti napagtalaw nga armada ti akin amyanan nga Israel, ket parmeken nanto ti Phoenicia, agingga iti Sarepta, iti akin amyanan apaset. Dagiti napagtalaw at taga Jerusalem nga adayjay Sardis, parmeken danto dagiti ili, iti akin abagatan napaset ti Huda. Dagiti maingal a lalaki ti Jerusalem, rautan danto ti Edom, ket iturayanda agarin to a mismo ni Yahweh.